Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 74 шықәса ахыҵра инамаданы еиҿкаан амаланыҟәақәа рыла аныҟәара. Ари акциа алахәылацәа дәықәлеит Аҟәантәи Гәылрыԥшьҟа, анаҩс уантәи дара аҳҭнықалақь ахь игьежьит. «Иҭабуп аиааиразы» захьӡу акциа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традициак иаҩызахеит. Уи алахәылацәа шьыжьнаҵы Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҟынтәи Гәылрыԥшьҟа амҩа иқәлеит. Уа дара асовет солдаҭцәа рҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит, анаҩс игьежьны Аҟәаҟа ишаауаз инеины ашәҭқәа шьҭарҵеит маҷара игылоу Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рбаҟа амҵан. Амаланыҟәақәа ирықәтәаны ари акциа зҽалазырхәыз иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар аиааира ду иазку акциақәа ишрыдыԥхьалалатәу. Ас еиԥш иҟоу акциақәа мҩаԥгалатәуп, еизҳау аҿар идырбалатәуп, ирзеиҭаҳәалатәуп ахҭысқәа иҟаз, ҳабдуцәа шалахәыз. Хаҭала сабдугьы далахәын ари аибашьра ду, сара сиаанӡа иара нас идунеи иԥсахит. Аха иҭоурыхгьы издыруеит, даара аџьабаақәа ирхыргаз, убыс еиԥш иара Аԥсны ахы аҵыхәа иалахәыз ирацәаҩын, аҟынтәи уи даараӡа злымҳара зҭалатәу, аҿар ирзеиҭаҳәалатәу акы акәны исыԥхьаӡоит. Сара схаҭала абри ашықәс ааноуп схы аналасырхә. Егьыс ишыздыруала, ари акциа мҩаԥысуеижьҭеи 7 шықәса ҵуеит. Ажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп аиааира ду амш, 74 шықәса ахыҵра. Ирзеиӷьасшьоит агәамчра, агәабзиара, уаҳа аибашьра ҟамло. Агәаҳәара змоу зегьы злахәыз акциа «Иҭабуп аиааиразы» еиҿкаан Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи, иара убас Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони рхадарақәа рыцхраарала. В этом году мы проводим уже седьмой, его можно сказать, традиционный велопробег «Спасибо за победу», в котором принимает участие любой желающий. С каждым годом в Абхазии увеличивается велодвижение, соответственно, участников становится больше. Конечно, сегодняшний дождь некоторых отпугнул, но у нас есть велолюбители, которые не боятся ничего. Вот, и мы все вместе собрались для того, чтобы почтить память, отдать память этому великому дню, Дню Победы. Молодежь с каждым годом все больше и больше привлекается. Вот Саид и Никита у нас самые молодые участники, уже второй год участвуют, и в этом году их физическая форма гораздо выше. Они полностью проходят весь маршрут, за что я им очень признателен. Амаланыҟәцаҩцәа ракциа ахдыркәшеит Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.